Hello, tuni-in ah mitnai thu gen ding hi hang. Mitnai i cih bang hi a, bang panin hih mitnai hong piangkhia hiam cih gen ding hi hang. Kipan pah ni, khatna mitnai i cih bang hiam ci hi. I vekpi in zong i theihsa hi in cin ah mitnai i cih pen i mit ah om hi pah maw. I mit hi teng maw, hi teng maw, tuamtuam ah i mit sunga om khat hi. Ok, ci ni. Nihna, bang hangin mitnai piang hiam ci hi. Mitnai i cih pen bang hangin hong piang hiam cih leh, leivui pen i mit ah ahi zongin ah hong tu ahi ve. Hong tu khempeuh pen i mit sungah lutsuak lo in ah i mit in na dal maw. Gentehna bang nin neng khat hong lut leh pen i mit nuam lo mahmah ahi ve maw. Tua dan a i mit in ah na dal. Bek tham lo a i khitui ah zong pen nin a om ahi ve. Tua ninte pen i khitui a luanluat tak ciang a i mit ah na tham, na omsuak. Tua a omsuak teng i mit ah a tu nin khempeuh a kigawm tak ciang a tua pen mitnai piang na hi. Ahi zongin ah sun in ah i mit pen en phiaphia hi ve maw. Phiaphia i hih tak ciang a tua pen i mitnai a bel om nai lo. I phiatphiatna hang a bangmah ci nai lo. Ahi zong a zan i ihmut tak ciang, ei zan ihmu in ah i mit phe nawn lo, phe nawn lo i ciang a mitsi in ah tua i om sunga pen i mit sunga a nin teng pen na kikhol e. Mun khat ah na kikhol in ah tua pen mitnai a zingsang ciang a hong piang na hi. In a diakin ah zingsang ciangin ah mitnai a om nuam phadeuh maw. Tua hang na hi. Ci ni tua teng. A thumna, mitnai nam tuamtuamte ci in ah. Mitnai pen a keu lamsang hong hih leh pen a normal maw. Tua pen normal hi lel, bangmah ci lo, ahi ding mah hi ci. Ahi zongin ah hong tui pian leh maw, i mitnai pen a tui pian ahih leh pen huih siangtho lo hangin ah, kei leh bang khat peuhpeuh hangin ah, allergic hi hang ci. Tua hong lahna hi ci. Tua ciangin ah a yellow le a green maw, i mitnai tua bang hih tak ciangin ah pen i mit sunga a tu khat peuhpeuh pen a hoih lo om hi ci. Lungno ahih kei leh infection maw, damlohna hang khat hi in ah i mitnai pen, i mit sunga tu khat pen a hoih lo a om hang hi cih i theih ding thupi hi. Tua teng gen ni in ah, a ban ah nambat lina, mitnai neih hun a om hiam ci. Mitnai neih hun cih pen tua mawm lian lo hi. Mi khempeuh in nei thei hi. Ahi zongin ah a diakin ah khangno gual lam, thahat lamte in ah nei nuam phadeuh hi. Naungekte in zong nei nuam hi. Naungekte in bang hang nei nuam phadeuh hiam cih leh amau i tear duct ci in ah tua mit thagui, mit lampi pen nei cian taktak nai lo ahih manin ah le a mit sunga mitnai pan a a hoih lo a pusuakte tawmtawm hangin ah amau a dingin ah mitnai in piang thei na hi hi ci. Tua lo khangham lam ci ni, naupang ahi zongin ah kum cing khinsate in ah zong tampi in ah, khangno thahat lai in ah nei nuam phadeuh hi. Putek pitek khinte in zong nei nuam hi, nei thei hi. Bang hiam cih leh amau i mit pen thahat nawn lo ci ni maw. A mittuite zong tam nawn lo, tua hangin ah mitnai pen amau nei thei hi. Nambat ngana, mitnai nei lo om diam ci. Mitnai nei lo pen om lo hi. Mi khempeuh in mitnai nei hi. Bang hiam cih leh i mit ah a hoih lo hong lut leh i mit ah hoih lo khempeuh pen a lakkhiatna ahih manin ah mitnai nei lo bel om lo hi. A zenzen in ah a nei lo a om leh pen a mit siangtho mahmah le a mit a kikem mahmah khat hi ding hi ci in ah kigen hi. Nambat gukna, mitnai pen damna maw, damlohna maw ci. Den a i gensa bangin ah mitnai pen i mit ah a tu a hoih lo a hul khempeuh pen ci mai ni maw. Mitnai ah hong piang ahih manin ah tua pen a hoih khat mah hi veve hi. Ahi zongin ah a hoih lo khat ah mitnai tam lua, mitnai a om tak ciang a kilakkhiat haksa, ahi zongin ah i mit khawng san gawp, i mit khawng thak gawp cih dan ahih leh pen a manlang in ah siavuante kiang kilah huai hi. I mit i infection maw, a hoih lo lungno khat peuh a omna hang ahih manin ah tua dan a let khat a omte pen siavuante kiang, doctor-te kiang kilak ding kul veve hi cih khat ahi hi. Nambat sagihna, kikep zia ding ci in ah, tua dan a i mit a hoih lo a thak gawp khawng ahih leh pen, ei le ei kikep zia vat ding in ah maw, a manlang in ah tuilum tawh, puansia tawh maw, hoih takin ah zut ding hi ci. Ei khut tawh pen va zut lo ding maw. Bek tham lo in ah i numeite bang hi leh makeup zutna maw, a mit mul khawng zem e, tua khawng panin ah a mit ah tu thei maw. Tua hangin ah zong hi in ah makeup zong hoih takin ah nuh ding. Hi in ah i mit pen gimsak lo ding ci mai ni. I mit a gim luat leh ihmu ding. I mit a gim mahmah ciangin ah i mitnai pen tam thei hi ci. Tua ahih manin ah ihmut cimsak ding. Sawtpipi hakte ta lo ding. A kicing dingin ah nisimin ah lum ding, ihmu ding, tawlnga ding ci ahi hi. Ahi zongin ah mitnai omna pen cidam loh liangna hi lo hi. Hihte khempeuh pen Pasian in ahi dingah a bawl hi in ah, mihingte i cidam nading, i hoih nadinga a bawl vive Pasian hoihna khut mahmah ahi hi ci i theih ding thupi hi.